Bula. E dua na tiki ni noda veiqaravi ena gauna ni Sunday school, sa i koya na kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Ena siga nikua eda na raica tiko kina na ikatolu ni lesoni ni valavala ni kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Ena vuqa tale na video ni vuli vakaoqo ena biu tiko yani na SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na ikatolu ni valavala ni kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici sa i koya na clothesline scripture. Ko na gadreva e dua na wa ni vakalili sulu kei na so na pini ni sulu. Kotiva e so na tiki ni pepa ena shape ni tarusese se siqeleti, sitokini, ka vola kina vakamatata na tiki ni Vola Tabu digitaki ena Siga Tabu koya. Vakaliliga ena wa ni sulu e matadra na gone. Vakatarai ira na gone me ra wilika vata na tiki ni Vola Tabu oqo me yacova ni ra sa rawa ni cavuqaqataka. Ni sa dei ka matata vei ira na gone na tiki ni Vola Tabu, tekivu cokia yadudua na isulu mai na wa ni sulu. Me vakayacori tiko oqo me yacova ni ra sa cavuqaqataka rawa ka kila na nodra tikina vulici. Kevaka ko taleitaka ka marautaka na vuli oqo, subscribe ena channel oqo ka like-taka na video oqo.